Astım veya koa hastalığı, karaciğer hastalıkları, enfeksiyon hastalıkları ve çeşitli kanser hastalıkları ile baş etmek Miros Virtus ile artık çok daha kolay. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde Candida dahil birçok mikroba karşı kanıtlanmış etkisi tamamen doğal ve zengin içeriğindeki pelargonium ekstresinden geliyor. Miros Virtus ayrıca bağışıklığı güçlendirip akciğeri ve karaciğeri destekleyen bileşenlere de sahip. Sıvı formdaki ürün içilerek kullanılır. İlaç değildir, reçete gerektirmez. Doğal içeriklidir ve yan etkisi yoktur. Hiçbir ilaçla da etkileşmez. Miros Virtus ile zor hastalıklardan kurtulun, rahat bir nefes alın.